aleykum, doslar. Men Qıdırbaeva Tolǵanay, Texnopost IT akademiyasında Python kursında oqıp atırman. Men bul jerge Jaslar isleri agentligi tárepinen jaslar ushın jaratılǵan Jaslar dápterindegi jaslardı biypul oqıtıw boyınsha oqıp atırman. Bul jerde oqıp atırǵanımnan júdá quwanıshlıman. Mámleketimizdiń biz jaslarǵa jaratıp berip atırǵan bunday imkaniyatlarınan júdá quwanıshlıman hám keleshekte IT qánigesi bolıp, mámleketimizdiń rawajlanıwına óz úlesimdi qosaman. Ózińdi o da joq, o da tanıtqan degen sıyaqlı ǵoy bir. Assalawma áleykum, jaslar! Bizlerde ájayıp jańalıq. Eger de siz IT tarawına qızıqsańız, biraq ta bul kurslardı oqıw ushın qarjılıq jaǵınan mashqalańız bolsa, hesh te úmitti sóndirmeń. Yaǵnıy, Jaslar isleri agentligi tárepinen shólkemlestirilgen Jaslar dápterindegi jaslardı biypul oqıtıw boyınsha siz biziń mektebimizde biypul kurslarda oqıwıńızǵa boladı. Bunıń ushın óz máhálleńizdegi jaslar jetekshisine xabarlasıp, dizimnen ótip qoysańız bolǵanı. Bunday imkaniyattı qoldan bay bermeń.